Bandot. Mas, Mamas, Mamas. Bandot, bandot, woi, bandot. Aduh, kuplak meno bako semprul. Wah, dasar bandot. Hancur ki badan inyong. Siap, sarapan dulu. Iya, Nyak. Sarapannya sama apa nih? Oh, tahu. Semalam udah panasin. Laris manis, dagangan habis, duda kumpul. Laris manis, dagangan habis, duda kumpul. Kumpul, duda kumpul. Kumpul, duda kumpul. Iya. Wah, pada basah nih. Ah, payah lu dah. Maklumin bang, habis cepretin. Ya iya, lu basahin sih. Ya, supaya laris begitu bang. Emang selama ini lu belum laris? Hah? Belum, ini masih begini-gini aja. Lu nggak tahu, lu nggak ngerasa kalau lu ini udah laris sebenarnya. Hehe. Kan tau sendiri, si Okim itu udah nungguin lu aja. Hah, makanya nih warung kalau perlu besok lu rubuhin. Lu jangan. Isinya lu bakar. Ya. Ya, lu nggak tahu sih. Nyusahin orang itu mah. Ya, dengerin dong makanya omongan gua. Lu bakal mau dibikinin ruko khusus buat lu karena dia naksir selama ini sama lu. Masa sih? Ya, iya, lu gak percaya dah. Duitnya banyak. Tenang aja, duitnya dia banyak banget. Makanya lu meminta apa juga pasti dikasih. Hah? Jangan pun baru tiba minta warung begini. Kalau perlu nih, bulan lu minta disenggetin. Udah lah, rambutan kali sengget. Ya, pokoknya lu percaya dah sama omongan gua. Ya. Udah cepetan gua minta kopi. Lalu dia nyerocos bae. Dot, sekarang waktunya cari makan ya, Bandot. Gue juga mau sarapan nih, Dot. Mau berangkat kuliah. Yuk, pada cari makan deh. Ntar gue telat nih. Bandot. Shh, shh, shh. Bandot. Ih, bandel ya, Bandot. Shh. Dot, gue belum makan nih, Dot. Ntar gue telat nih. Shh, shh. Ayo dong. Shh, pintar, Bandot. Dot, mau kemana, Dot? Mandi pagi ora biasa. Badan bau prengus kaya wedus. Wah, udah mendung bako semprul. Pintu ku rusak maning sih ya. Wah, kalau Asia ngeliat ini, inyong malu. Aduh. Dot, Dot, Bandot. Apaan sih rusak sih ya? Dot, Bandot. Mas, Mamas, Mamas. Dot, Bandot, woi, Bandot. Aduh, kuplak mendung bako semprul. Wah, dasar bandot. Hancur ki badan inyong. Siap, sarapan dulu. Iya, Nyak. Sarapannya sama apa nih? Oh, tahu. Semalam udah panasin. Si Okim belum bangun nih? Hah? Kim? Nyak, Nyak, Nyak. Bang Rahmat mana? Rahmat abangmu lagi ngelepasin kambing. Lu aja makan duluan ya. Iya. Okim! Orang-orang udah kemana-mana, lu masih tidur aja lu. Awas lu ya. Nasib, nasib. Kuplak mendom bako semprul. Dasar bandot. Orang pendidikannya babar belas. Kayak bapak kek, si Okim. Kalau tidak ada hubungannya sama Dik Asia, udah tak sembelih. Yakinlah sumpah. Cing, duh, Cing, Cing, bangun Cing. Aduh, Cing, cepetan bangun. Apaan sih, gue lagi tidur digangguin lo. Timen jadi orang lo ah. Timen, sentimen. Ah, Cing, Cing, Nyak tuh ngamuk tuh, lagi ngambil air tuh mau ngebanjur encing. Makanya cepetan bangun. Ah, gimana? Yang bener. Ya kagak percaya lagi sama Sia. Cepetan pakai sepatu. Ya lo mah keliwatan lo, hobinya nyiram doang lo. Gue bingung. Ngomong apa lo? Lu ngomongin gue ya? Dari tadi gue bangunin, molor aja kerjaan lo. Ini udah bangun kok, Po, ah. Mandi nggak lu? Hah? Mandi nggak? Gue siram lo. Ya, Po, jangan, Po, jangan, Po, jangan. Kayak kambing lu nggak pernah mandi lu. Awas lu ya, gue siram lu. Udah, Nyak, banjur aja, Nyak. Ampun, Po, ampun, Po, ampun, Po, ampun, Po, ampun, Po. Wah, Tolongin gua, tolongin gua. Mata bilang di sini. Apa-apaan, Ki? Orang suntik. Ampun, Po, ampun, Aduh, ampun. ajar bae, Mak. Ampun, Po, ampun, Ajar bae, ajar bae. Aduh. Maaf deh, nggak sengaja. Tidak apa-apa. Ibunya kan tidak sengaja. Matur nuwun sudah dimandiin. Ah, inyong ora sudah mandi lah. Aduh. Ah. Tapi ngomong-ngomong belum jadi pengantin kok udah disiramin ya? Hah? Amit-amit gue punya mantu kayak lu sih. Matur nuwun. Sama gilanya. Oke. Enak. Ini? Heeh. Ya udah pasti enak dong. Asik banget ya Bang denger begitu. Kira-kira lu mau kirim salam apa sama dia? Salam sayang dah. Dia habis dapet duit. Jadi intinya, kalau bisa sekarang ini gua mau nemuin dia. Nah, harus itu. Nah, Buru. Maka dari itu sekarang ini gua butuh transportasi buat ke sono. Iya juga. Kalau beli motor mungkin kemahalan biayanya. Nyewa taksi apalagi. Sekarang yang penting asal gua buat naik ojek aja. Lah, dikit amat Bang buat ojek doang. Nggak apa-apa. Ya kan segala sesuatunya mesti merambat dari kecil dulu. Oh iya. Keluarin 10.000. Yang kemarin makan belum bayar. Ya ampun. Dibanding tenaga gua, buset ngiler gua. Dibanding tenaga gua sama pengorbanan gua, nggak ada apa-apanya. Duit 10.000 apa artinya sih? Nah, kalau apa lu bikin ruko? Digabung ini ya? Ya lu gabung aja dah, ya. Yang penting kan lu. Ya udah nggak usah bayar, nggak usah bayar. Ini kan 10.000. Udah ambil aja 10.000 buat ojek. Ya, enggak ini mah hitung aja nanti gabung. Oh digabung? Ya lu jadi pagi mana sih lu? Bener nih ya warung saya cakep nih. Ah, pokoknya tenang aja dah. Awas lu kalau nih. Sampai jadi kawin sama si Okim, gua anjurin nanti. Udah bawel banget. Yang penting warung saya cakep. Ya iya. Ayo, kena sekarang ke jaring. Syukur, rasain. Ayo, tebak siapa? Ayo, tebak. Apa-apaan ini? Apa-apaan? Suka gitu ah, Abang. Udah. Ayo, tebak siapa saya. Ayo. Joseph. Joseph. Iya, Abang Jahara deh, ih. Nama manja, bukan Joseph. Iya. Emang debt collector. Ya lepas dulu dong. Ah, Iya, tebak dulu siapa? Ayo, tebak. Ayo, Abang. Ya udah Josi. Josi sekarang suaranya mirip siapa? Ayo. Lemah, Jos. Ayo. Udahlah, aku lagi kerja ini. Ah. Pokoknya nggak mau dilepas, bodoh amat. Mau kejedot kek, mau nabrak kek, biar kayak tikus got gitu, tabrak sini tabrak sono. Syukur. Ya udah, kok mau apa lagi? Ya, Hah? suaranya mirip siapa? Ayo. Mirip Kade. Gitu dong. Maksudnya Krisdayanti. Kambing dungu. Kambing dungu? Ye, jarah dah abang ya. Masa saya ngembek sih, Bang? Nek. Bang, tapi nggak apa dah. Yang ngomong Cico ini. Saya mau ngomong banget sini deh. Sini. Lemah. Bang, tadi Tuan Batak manggil abang. Abang ditunggu di meja makan. Tulang panggil aku. Tulang panggil aku. Betul itu? Tuan Batak, Bang, bukannya tulang. Ada dagingnya komplit. Ih. Ini betul nih. Iya, Bang, betul masa bohong. Tapi perkara apa dia panggil aku? Ya. Aku nggak buat salah apa-apa. Nggak usah takut sih, Bang. Kenapa mesti grogi sih? Kan ada Yesi. Ya, lepas dulu aku nanti. Kenapa sih? Ih, Romani jijik amat. Emang Yesi ini belut. Bukan begitu. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Tolong doakan aku ya. Iya, doain. Gitu aja. Jadi laki kok pengecut. Ih, apa lagi ini? Main pegang aja ujungnya. Sarapannya roti sama apa, Yem? Ya, Yem. Kau ini macam radio saja. Tak bunyi kalau tak disetel. Ngasih sarapan pun diam. Bah! Udah diajak ngomong masih diam. Maaf, Tulang. Tulang panggil aku, Tulang. Ya. Duduk kau. Iya, Tulang. Di sini saja. Aku bilang duduk. Iya, Tulang. Bonar. Iya, Tulang. Mulai hari ini kau jadi supirnya Minan. Iya, Tulang. Jangan iya dulu. Iya, Tulang. Iya lagi. Iya, Tulang. Tahu tugas kau? Tahu, Tulang. Apa? Apa ya, Tulang? Ah, iya. Makanya jangan iya-iya lagi. Iya, Tulang. Dengar dulu. Ingat, yang penting kau jaga Minar jangan sampai dia berhubungan sama kucing kampung itu. Tadi berapa? Lu budek ya? 10.000. Ini hitung aja dulu. Hitung sama besok. Iya. Ini saya baru buat dapat nih, Bang, nih. Ah, Tapi apa? Demi warung mah saya belain dah. Iya. Udah cepetan. Hah? Terus keburu Bang Okim kagak ada. Kopinya? Selamat pagi, Mbak Yune. Pagi. Ingat tuh. Okim bakal dapat duit banyak. Ha, bisnis tanahnya meleduk. Iya, Bang, iya. Ha. He. Wah, lagune kayak bintang film ngetub. Paling-paling juga tidak beda sama si Okim, tukang ngutang. Ah, heh, ngomong sembarangan aja ngutang-ngutang. Pahlawan tuh dia sama gua. Alah, pahlawan Bill Gates. Udah Mbak Yune, inyong jaluk nasi uduk. Kalau inyong pasti bayar, yakin lah sumpah. Nasi uduk doang nih? Utang. Iya. Makan sini? Bungkus bae lah. Bodoh kau. Abang ini ngomong sama keponakan aja kok pakai gebrak-gebrak meja. Ah, kau jangan turut campur dulu lah. Ini masalah penting. Mana Menar? Mana? Menar! Ya, Pak. Sini kau. Ada apa, Pak? Hei, Minar. Mulai hari ini kau diantar sama Bonar. Iya, Pak. Dan jangan coba-coba kau merayu dan menipu dia. Ingat itu. Iya. Jangan iya-iya saja. Macam Bonar saja kau. Mulut kau bilang iya, tapi hatimu memberontak terus. Hei, ingat. Kau jangan lagi berhubungan sama kucing kampung itu. Namanya Rahmat, Pak. Alah, nggak peduli namanya siapa. Hantu bulau, aku nggak peduli. Yang penting kau jangan pacaran sama dia. Titik! Nih. Emang lu pesen kopi? Nah ini... Buset, lu ngatain orang ngutang, kopi orang lu tenggak. Eman-eman pakai Yune lah. Ah, gua gak ngerti ngomong lu bertak-bertuk nih. Masih duka. Iya. Sedikit maning ya. Ya, muris. Aduh, enak. Kopi nih pakai lilis, pokoknya enak. Awah, sebun. Jawa korek lu. Sampai kapan gua bisa punya bini? Pantasnya enak kali punya bini ya. Ada yang ngurusin. Nggak kayak sekarang gua. Makan aja susah banget sama Pok Sarmi. Kip. Apaan sih lu, Ji? Gue mau ngomong sama lu, Lu repot banget sih, Ji. Kim,